Ишиаша ицо аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Зҭоурых ззымдыруа, зҭоурых зцәыӡыз ажәлар аԥеиԥш рымам. Уахатәи ҳтема азкуп акультура-ҭоурыхтә ҭынхақәеи археологиатә материалқәеи реиқәырхара. Ҳастудиа исасцәаны иаҭоуп аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, археолог Руслан Барцыц, аҟазараҭҵааҩ Сурам Сақаниа, аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Аркади Џьапуа, Аԥсуа ҭҵааратә институт археологиа аҟәша аиҳабы, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Игорь Ҵнариа. Бзиала шәаабеит. Аԥсны территориала ишдумкгьы, иара беиоуп иуникалтәу аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа рыла. Урҭ зқьышықәсала ҳажәлар знысыз амҩа иаҿыхәҳәаҩуп. Ашәышықәсақәа иргәылганы иааргоит хәы змаӡам аинформациа. Аха аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, абаҟақәа хьчамзар иаҳцәыӡуеит. Иахышәҳәаауеи иахьазы Аԥсны аҭоурых-культуратә баҟақәа рҭагылазаашьа? Игорь Иван-иԥа. Аҭоурыхтә баҟақәа рҭагылазаашьа, аиаша ҳҳәозар, даараӡа иҽеимкәа иҟоуп. Избанзар, аԥсабарала иԥхасҭахо рнеишьангьы ауаа рнапала иԥхасҭартә рацәаӡоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, ара ақалақь аҟны амацара шаҟа баҟақәа ԥхасҭахеи, ԥхасҭаӡои, иԥхасҭои. Егьи анҭыҵгьы, егьырҭ араионқәа рҟынгьы ирацәаӡоуп, нас абри археолог еиқәаҵәақәа ҳәа изышьҭоу рыбзоурала даараӡа ирацәаӡаны анышәынҭра, ижәытәу анышәынҭрақәа ирацәаӡаны аԥырхага арҭахьеит. Уаҟантәигьы акыр иаԥсоу, зыхә шәара ду, аԥшаах бзиаӡақәа ҳҭоурых атәы зҳәаша. Убри аҟынтә ҳара иаҳҭахуп амчрақәа ахархәара рыманы, уаҩҵас ари ахьчара ишахәҭоу еиԥш, абас напы азыркырц зегьы. Иахьа иҳамоума аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа реестр шьақәыргыланы? Насгьы иара убраҟа иҟазар, иаҳҳәап, Аԥсны иҟоу аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа зегьы арбома? Руслан Михаил-иԥа. Иара ажәа реестр аԥсуаа ишаҳтәым ала иубаратәы иҟоуп, иара ареестр анаҳҳәо аҵакы иаҵанакуа, иаднакыло аилкаара. Иаҳҳәап, асиақәа ҟаҵаны иҟоуп издыруа. Аҭоурыхтә баҟақәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, архитектура аганахьалоума, археологиа аганахьалоума, ус аԥсабаратә баҟақәа роума, аҭоурых ҵакы змоу, иаҳҳәап, Пицундатәи аԥса. Иара аԥсабаратә ишҵлақәоугьы, ишҵиаақәоугьы аҭоурых ҵак дуӡӡа рымоуп, избанда, зқьышықәсала Аԥсны иара убри аҭыԥ аҿы изҳауеит, иара уи адагьы уаҳа адунеи ахьынӡанаӡааӡо ихызҳәа аҭыԥқәа даараӡа имаҷуп. Абри Болгариа хәыҷӡак ҿацәк ыҟоуп, шәаҿы хәыҷык аҟны олимпиада аныҟарҵоз азҵаарақәа рхеит, изхысҳәаауа. Асиа баша реиқәыԥхьаӡароуп иаанаго. Ари ареестр иалаҳгалаз аҵакы уԥшаауа, са сызлахәаԥшуала, ус иҟазар, иара аҭоурых ахьӡ, аҭыԥ шьақәгылашьа, иахьыҟоу, шықәсыс изҵанакуа, иахьа изеиԥшроу аҭагылазаашьа, иацы ишыҟази, иахьа еилабгахьоума, адунеи ианыӡӡаахьоума, насгьы акашьыррақәа, аиҭашьақәыргылара рганахьала акыр азума, иазумума, иаҭахума, иаҭахымума, убарҭқәа рызегьы абас амҽхак аҭаны аилкаара, иара абаҟа ацыԥхьаӡа, хықәкыла акакала мацара ирзутәу зегьы расиақәа ырҭбаазар, убри ареестр ахьӡ ҳҭозар, уи аҩыза ҳамаӡам иахьа Аԥсны. Егьыс асиақәа ҳамоуп. Избан изҳамаӡам? Избанда, иаҳҳәап, иахьа уажәраанӡа ҳахааихьоу ҳАԥсны аҳәынҭқарра зқьышықәсала ҳанцәажәо, зқьышықәсала аҭоурых аамҭа иаҵанакуеит, ишьақәгылеижьҭеи ҳҳәоит, ҳаҽхәоит. Аха иахьа аибашьра аамышьҭахьтәи атема ҳалацәажәоз 20 шықәса инарызкны ицеит. Иахьа Аԥсны иҳамоуп акультура фонд ҳамоуп, арепатриациа фонд ҳамоуп, амилициа фонд ҳамоуп, апенсиа фонд ҳамоуп, аҭоурых баҟақәа рыхьчара иазку афонд ҳамаӡам. Иаҳҳәахьеит археологцәа, изныкымкәан иаҳҳәахьеит, апрезидент иҿы ҳцахьеит, аиҳабыраҿы иаҳҳәахьеит, аинститут аҿы азҵаарақәа ҳаргылахьеит. Ааигәа ҳақәдыргәыӷ, процентк абри ауалафахәқәа аныршоума, егьи аҳарџьқәа, иара абиуџьет иагәылаҵаны, процентк абри аҭоурыхтә баҟақәа археологиа фонд иазкны иҭаҳаԥхьаӡалоит, убри шәхы иашәырхәа ҳәа ҳақәдыргәыӷны, ҩышықәса, хышықәса ҵуеит шьҭа уи афондгьы ыҟаӡам. Хымԥада, са сахьахәаԥшуа, археологгьы иахьа ҳаинститут аҿы хәҩык-фҩык ҳауп археологцәа иҟоу. Аус анаауа, аҭоурых баҟақәа анҭаҳҵаауа, аҟәышьа аҭахуп. Ауаҩы аус абаҳа кны адгьыл анижуа, ус хьанҭоуп, убырҭқәа зегьы-зегьы аус иуа, џьара ҟәыршьқәакгьы иџьеиб иҭаӡоит, ус баса мала ҳаус зуа маҷӡоуп. Зны-зынла иҳаԥшаауа, егьиуа ҳаус иҟоу маҷуп. Убри азыҳәан афонд бзианы иҟаҵатәуп, аҭоурыхтә баҟақәа ҳахьчар ҳҭахызар, дара рхала рхы еиқәдырхаратәы иахьа аҭагылазаашьа рыҭатәуп. Аҳәынҭқаррагьы дацхраауазароуп, ааи, аха ус акәымкәан, иара аҭоурыхтә баҟақәа ишақәнаго еиԥш ахархәара рымазҭгьы, атуризм аганахьала, уажә иҳамҳәа апрограмма рыдыркылоит, атуризм аганахьала ашықәс ахынӡа, ӡынгьы-ԥхынгьы атуристцәа Аԥсны иаҭаауа ҳәа. Убасҟан ианааилак, арҭ аԥсшьарҭақәа аҩнқәа рҿы абалкон иқәтәаны амшын иахԥшыло мацара акәӡамкәан, аӡынра амшынгьы изҭалаӡом, аха аҭоурыхтә баҟақәа ирыҿцаауа, ирбо, ирхаҳауа, иадгыло, ирбаратәгьы, уа уаҩы аҭоурыхтә баҟаҿ дноуганы иурбо, иурбаратәы илаԥшаҿ иааиуагьы ҟауҵароуп. Уа акашьара аҭахуп, уа аҽакы аҭахуп, иаҭаху зегьы абри иара кәымаҵама иамоу зегьы комплексла абас акны иҟаҵаны ҳаназымнеи, иахьа иҳамоу ҳҭоурыхтә баҟақәа рҭагылазаашьа иҵегьгьы еицәахоит. Дара рхала, дара идырҳауа аԥарала ареставрациа рзургьы ҟалоит, уажә иаҳҳәап, ишәҳәаз ахшыҩҵак иадҵаны иаҳгозар Ҭырқәтәыла ҿырԥштәыс, нас уа зегьы ижәдыруеит аҳәынҭқарра атерриториаҿы иҟоу аҭоурыхтә ҭыԥқәа шаҟа ахшыҩзышьҭра рзыруа, шаҟа игәцаракны ирхылаԥшуа. Нас уи абзоураны атуристцәа ҭаауеит, абиуџьетгьы аԥара рацәаны иаланагалоит. Убыс нас ҳара Аԥсны имаҷӡам ақьырсиантә дунеи иаҵанакуа обиектқәа. Атуристцәа ҭаауа, иахәҭоу алитература ҭыжьны, уи ҳара, дара ахыбрақәа, обиектқәа рхаҭагьы еиҭашьақәҳаргылартә еиԥш аԥара ҳауеит, иара убасгьы ҳара ҳҳәынҭқарра ҳтәыла ӡырнагоит, аҭоурых ӡырнагоит. Убри нас 20 шықәса ҵит абри аиҿкаара, убысҟак иуадаҩума, Сурам Михаил-иԥа? Аҟаҵара уадаҩуп, ареставрациа аҟаҵара аҵкыс, аха убыс сҳәар сылшоит, ареставрациа аҟаҵара, аиҭашьақәыргылара аусура анаука аганахьалагьы, аспециалистцәа рганахьалагьы даараӡа зынагӡара уадаҩу усуп иахьа Аԥсны ала. Избанзар, аҵарадыррала Аԥсны аибашьра ҟалаанӡа ареставрациатә аусқәа здыруа ҳәа иалгахьоу ҩыџьа роуп. Аҩыџьагьы усурҭада иҟоуп. Шьҭа шәазхәыци, ари аргылара иара ахатәы специфика амоуп. Аҩычара даҽа спецификак амоуп. Аныха аҩычарақәа, аиконақәа рышьақәыргылара даҽа формак амоуп. Абарҭ зегьы-зегьы рхырхарҭақәа рыла аспециалистцәа, реставраторцәа рыла рышьақәыргылара даара иуадаҩуп. Аха зегь акоуп, Аԥсны аибашьра ашьҭахь, ишԥашәасҳәари, усурақәак рымҩаԥгара иалагеит, аха рыхә злацәгьоу ала анагӡара уадаҩуп. Уажә иаагап зегь раԥхьаӡа иргылан абраҟа ақалақь Риҵа, гостиница, асасааирҭа, ибылны иҟан, шықәсқәак аҵиаақәа иниаауа иалагеит. Аха Анцәа имчала зхахьы иганы аус назыгӡаз иахьа дҳаами аӡәы ҳәа. Аха уи амацароума, уи аргылараҿы иҿыԥшны иалагаз, аха еиуеиԥшым арыцҳарақәа ахьыҟалаз ыҟаӡами? Ҳәап, 1900 шықәса азыҳәан иргылоу аҩны иаваргыланы, иахаргыланы, иаҵаргыланы, иҽеиҵыхны иныҟаҵан, ажәытәра иамаз ахаҿы зырӡызгьы ыҟами? Аха иҳами даҽа ҿырԥштәык, амузеи аҿы аргылара азеижәтәиоуп, аха сахьала уахәаԥшуазар, стильла уахәаԥшуазар, архитектуратә аганахьала. Даараӡа ауаҩы дызхьынҳалаша акәымкәа иҟан, аха 1900 шықәса азыҳәан ареволиуциа ҟалаанӡа идыргылаз Совет ҳәынҭқарраан иацҵаны иҟарҵеит ажәытә ишыргылаз еиԥш, уажәы Аԥсны ахақәиҭра агеижьҭеи амузеи даҽа етажк ахадыргылеит. Аха иахьа ҳахьахәаԥшуа, уи адиректор иҳәозар акәхап, иҿыцӡа иҟаҵоуп. Аха иахьа амузеи уи аҭыԥ азхаӡом. Мышкызны иҵегь еиҵыҵыр акәхап. Егьыс, сара исҳәар сылшоит, са схаҭа салахәны аибашьраан ааха-ӷәӷәа зауз Бедиатәи аныхабаа, ақырҭқәа танк ықәыргыланы, БМП ықәыргыланы, Аладатәи аганахьала аҭӡамц иаиахсуан. Аибашьра ашьҭахь Аминистерство культура Анзор Сақаниа ҳәа ареставратор иҟа иднаҵан, ҳцеит, акры ҳзааҵозар ҳәа хыб ҳаԥсахит, уаҳа акымзаракы. Арахә ҩнамло ашәқәа ҿаҳҵеит, уаҳагьы узыҟаҵаӡомызт. Акгьы узыҟаҵаӡомызт, иара ихатә џьабаала, Анзор Сақаниа иӡбахә ауп исҳәо уажәы, са сахь-Сақаниа азыҳәан исҳәо џьышәымшьан. Анзор Сақаниа иара ихатә џьабаала, иара ихатә ԥарала, аҩныҵҟа иҟаз ашьыхрақәа, аҩычарақәа, 12-тәи, 14-тәи, 16-тәи шәышықәса раамҭа азыҳәан иҟа аҭӡамц аҿы аҩырақәа, ашьыхрақәа иҟоу асахьақәа, ну, зегьы-зегьы ареставрациа ишақәнаго ала ирӷәӷәаны иҟаиҵеит. Аха иалшом уи усҟан ирӷәӷәаз хатәгәаԥхарала иахьа уажәраанӡа мамзаргьы абри нахысгьы ицап ҳәа. Иалшаӡом. Уи азыҳәан иаҭахуп аамҭа-аамҭала аиҭашьақәыргыларақәа. Ус иоуп иахьатәи аҭагылазаашьа Аԥсны ареставрациа аусура. Ишәҳәаз еилкаауп, ареставраторцәа роума, иара ус, нас, егьырҭ аспециалистцәагьы разымхара, уигьы проблемоуп, нас, ари ҳазлацәажәо атемаҿы, аха абра, нас, шәажәа инацҵаны исҳәарц исҭаху, ҳҭоурыхтә культуратә баҟақәа, нас, даара рҭагылазаашьа зеиԥшроу, нас, еилкаауп, арагьы иазгәашәҭеит, ишәымҳәаргьы, зегьы ирдыруеит. Убарҭ реиқәырхараҿы даҽа хшыҩҵакгьы сазааҭгылар сҭахуп. Иаҳҳәап, аҭоурыхтә культуратә баҟақәа ааха рызҭо, изӷьычуа, иԥызҽуа, убырҭ злахьдырхәуеи? Иҟоуп, азакәан ишаҳәо ала, административтә хьырхәрақәа, иара убас ашьауӷатә ус, нас даҽа ҭакԥхықәрак иақәдыршәаргьы рылшоит. Иаагозар, обиект зтәу, уи ахархәаразы иазыԥҵәоу анормақәа еилеигар. Иаҳҳәап, ахыбра аргылашьа астиль, абыржә Сурам ишәҳәоз, аконструкциа ахаҿра иԥсахыр. Уи азы ҭакԥхықәра дақәдыршәароуп, ус ами? Ижәдыруама шәара, иаажәгар шәылшома ҿырԥштәык убыс иахьдырхәхьоу, мамзаргьы ашьауӷатә ус иақәдыршәахьоу иоума, ахараԥса здыршәахьоу иоума, иҟоума убыс? Аҿырԥштәы шәзаагома? Аркади Иван-иԥа. Иахьала, иахьынӡасгәалашәо ала, ус еиԥш иахьырхәу ҳәа аӡәы даҟамзар ҟалап, амала ахараԥса ҳәа шәызҿу, ииашаны, абанс еиԥш иҟоу аобиект дуӡӡақәа зго, ибжьызхуа, 150 нызқь мааҭ ишәеит ҳәа, уи еизыҳәаны хьаасгьы имаӡамкәан ишәауеит, игауеит, ишиҭаху еиԥш, нас аҩны иацҵаны ахаҿсахьа ԥсахны иҟаиҵоит азыҳәаны, сгәы излаанагола, уи азакәан ԥсахтәуп. Уи азакәан ԥсахтәуп, иҟаҵатәуп, ахараԥсоума, ма закәанлоума, аус дақәшәоума, иаҳа иӷәӷәаны ауаҩы дзыцәшәо акы аныҟамла, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан ҳзакәан иақәшәо ҳәа узыцәшәо ҳәа иаҟаӡамкәан иҟоуп азыҳәаноуп, еиуеиԥшым обиектқәа иахьа ҳақалақь Аҟәа аҟны иакымкәан, иҩбамкәан, ихԥамкәаны, ибжьыхны, иқәганы, ашьапы инықәкны, иахьӡу ақәгақәа ааганы, атехника ааганы иқәганы ҿыц аҩнқәа ҟазҵауа, уи дзыцәшәо ҳәа имаӡам азыҳәаноуп. Идыруеит. Изныкымкәаны ҳаилахәны, изныкымкәаны охрана памятника ҳаизганы ҳалацәажәахьан, еиуеиԥшым ашәҟәқәа дәықәҵаны, еиуеиԥшым, иҳалшоз ала иҟаҳҵеит, аха иҳалшоз маҷӡан. Ҳамч ҳәа иақәымхеит. Азакәан убри 1998 шықәса рзоуп ианрыдыркылаз, убри аахижьҭеи убри азакәаноуп нас аус зуа. Хымԥада, нас 150 нызқь уи акгьы иаанагаӡом. Уажәы, иахьынӡаздыруа ала, адепутатцәа азакәан еиҭахәаԥшуеит, идырҿыцуеит. Аҳа, уи азакәан иахәаԥшны, ирҿыцны, иҭыжьны, аԥсҭазаара иаларҵәахаанӡа иҟаҳҵари? Аамҭагьы Иҟаҵатәу, сгәаныла, аамҭала иаанкылатәуп аус зегьы-зегьы апрезидент инапынҵала. Уи ада уаҳа иахьала иаанызкыло ҳәа иаҟам ҳәа сгәы иаанагауеит. Ашьҭахь азакәан адепутатцәа ишахәҭоу еиԥш аус адуланы, ишахәҭоу еиԥш ирыдкыланы аус ианҳаулак, нас ушьҭан закәан ԥсра иоуеит. Уаанӡа иаанкылатәуп. Нас абри ауааԥсыра рхаҭақәагьы ишыбжьырхуа атәы салацәажәар сҭахуп. Уажә иаҳҳәап, принц Ольденбургски ихан иақәыз Марселентәи иаагаз акыц ақәхны ауаа рԥацхақәа ирықәырҵеит. Иара убыс абри Смецкои иԥсшьарҭа аҩны иақәыз акыцоума, изларгылаз ақьырмытоума, аимҵәара иаҿуп. Уи ҟазҵо Аԥсны иаланхо ҳуааԥсыра роуп. Абри азакәангьы закәануп, изыхәҭоу аусбарҭақәагьы дара нас рнапынҵақәа нарыгӡалароуп, уи еилкаауп, аха абри ауааԥсыра рҭакԥхықәратәгьы ҳалацәажәар сҭахын. Нас ҳара ҳҭоурыхтә баҟақәа ҳшырзыҟоу ауп ҳа ҳҭоурыхгьы ҳшазыҟоу. Абри ҳара ҳхы ахыдҵа адаҳҵар ҳахәҭаӡами, убри атәы ҳалацәажәар сҭахын, Игорь Иван-иԥа. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы, ибзианы ижәдыруеит аибашьра анынҵәа, ҳарҭ даараӡа аԥсҭазаарагьы ус имариамызт, џьабаа ду рбеит ҳажәлар. Убысҟантәи аамҭа рхы иархәаны, ирацәаҩӡаны абас еиԥш абаҟақәа ԥхасҭартәит. Аха иахьа иаҳԥырхагада? Иахьа иаҳԥырхагада? Ҳхы ҳаԥырхагоуп. Акы, ҩба, ахдырра маҷхо иалагеит. Шаҟа ауаҩы, абри аԥсы мыжда, абас иҟалазар акәхап, шаҟа ауаҩы иоуа аҟара иаҳа имаҷхошәа ибозар акәхап. Избанзар, ауаҩытәыҩса иуаажәлар рзын ихахьы игазар, ахыдҵа еиҵазар, суаажәлар ирыхәҭоу сара исзынагӡондаз ҳәа, убри дазымхәыцӡакәа амал ахь, ахәыцрахь данинагалак, нас ауаҩытәыҩса усҟан аҳәынҭқаррагьы изеицәахоит, ажәларгьы ирзеицәахоит. Убри азыноуп раԥхьаӡа амчрақәа, азакәан, апарламент алоума, ԥыхьа ишыҟаз аҵкыс иҵегьы ирыӷәӷәаны, азакәан ԥҟара еиламгакәа абас ишьақәыргыламзар, ҳара ҳабаҟақәа рлахьынҵа иара аибашьраан ҳара ҳлахьынҵахаз иаҩызахоит. Избанзар, ҳара ԥхьаҟатәи ҳәа ажәлар, ҳаԥсуа жәлар, ҳара ҳазқәынхо адгьыл еиқәырхагас ҳәа иҳамоу ҳара ҳҭоурыхқәа роуп. Аҭоурых ҵаҵӷәыс иамоуп ҳҳәынҭқарра ашьақәыргыларагьы, ауаа рыҿиарагьы. Абра даҽа ҿырԥштәык аазгар сҭахуп, уажәыҵәҟьа ажәа шәысҭоит, ақыҭа Нлӡаа анхамҩатә усурақәа анымҩаԥыргоз, иахьынӡаздыруала, ааха ду аҭан, уа ирыԥшааз иуникалтәу ауахәама. Уи акәша-мыкәша иҟоу аԥсыжырҭақәагьы, нас уа иԥшаан ахьы иараӡны ихәы змаӡам аматериалқәа. Убри шәалацәажәар сҭахын, убри иалахьынҵои, убри ауахәама аԥсыжырҭақәа ирлахьынҵахеи? Аԥсыжрақәа рҭыԥаҿ иахьа асасааирҭа гылоуп. Аха уи акәӡам ихадароу, ихадароу иара аханатә ианаҳԥыхьашәоз, хықәкыс изҳԥыхьашәа, иара убри аҳәыгәра ауахәама аҭыԥ ахьгылаз абульдозер арханы иқәганы адгьыл ариашаны, ҽакала ҳхы иаҳархәоит ҳәа иаҿыз ауаа, аԥсыжрақәа ианыргәҭыла, ирацәахеит, аԥсыжрақәа рацәахеит. Нас акы иацәшәазар акәхап, са слымҳа иҭасит, усҟан Пицунда уа аҳәырԥсараҿы аус зуан. Нас Аҟәа сааин аиҳабыра ирасҳәеит, ҳцан, хәыҷык иаажит, уи 1990 шықәса рзоуп. Убри аахижьҭеи уи иааркны иахьа уажәраанӡагьы, нас аибашьра ҳахәҭыглеит, аибашьра аамышьҭахьгьы аетажрақәа аҭҵаара аганахьала са сакәын иаҿыз, уа археологцәа шҳазымхо усгьы ижәдыруан. Уа рлашәарлоуп аус шаауаз. Уажәы абра ишырҳәаз еиԥш, Анзор Сақаниа аус иуан хәыда-ԥсада, иара ихатә гәаҳәарала, уаҳа ада ԥсыхәа амаӡамызт. Убас ҳаргьы аус аауан. Ҳара ҳахьынӡаҟоу ҳаҟоуп, аха ҳнаӡны уахгьы-ҽынгьы уа узтәаӡом, зынгьы-ԥхынгьы уа узтәаӡом. Аҩныҟа ҳанцалакгьы шьоук неины дара ирҭаху ҟарҵоит. Абжьы иахьа уажәраанӡа иҟашәымҵан, иҟашәымҵан мацара шаҳҳәоз, иара уахәама убри еиԥш иҟоу амҽхак змоу, ауахәама аҵакы змоу, аҭоурых аганахьала аҵак ду змоу, иаакәыршаны 150 метра акгьы ургылар ҟалаӡом ҳәа ус ақәҵара ыҟоуп. 150 ахьыҟоу ыҟоуп, 200 ахьыҟоу ыҟоуп, 100 метрак ахьыҟоуп, 50 метр ахьыҟоу ыҟоуп. Ара ауаҩы длалаган 3 метрак, иара ауахәама аҿышәҭа днавагыланы 3-4 метра дазааигәаханы, иумун, иҟоумҵан шаҳҳәоз мацара. Сара адырҩцәа сымоуп, кабинет министров сеиздыруеит, апрезидент са дыздыруеит, уара уаӡәусҭада ҳәа ҳшеиҿагылаз абџьар ҭыхны аҿынӡа ҳнеибыҭеит. Ҳшеиҿагылаз бжьеихагылак иахьа иҩеины асасааирҭа ҭагылоуп ажәытә ԥсыжрақәа рҭыԥ аҿы. Уа хәыҷык иаажшәа ҟаҳҵеит, аха зегь ҳжаанӡа дара лалаган абас асасааира дыргалт. Уи азмырхаӡакәан иаанхаз ахәыҷы, иара ауахәама иаднакылаз адгьыл хәыҷы зегьы ишеибгаз, аренда ҳаиргеит 10 шықәса. Нас 10 шықәса анҵлак, иҵегь иацырҵо, рхы иадырхәо дара ишырҭаху. Ус уи ҳаҿагылан. Иахьа уажәраанӡа хәыҷык адгьыл жрақәа иқәу иара ауахәама ҭҵаатәуп, амаҭәар иаанашьҭуа, ахьлыхара зных археолог изыҳәан, аҭоурых азыҳәан иҳәо маҷуп. Уи акәымкәан, иара кыцлых хәыҷык еиҳа аҵакы анаҳаракхо, аҭоурых азыҳәан ианаҳаракхо, Еиҳа еиҳауп ахьлыхи араӡынлыхи анаҳԥақьашәа аамышьҭахь. Аха ани дара иашьҭоу, уи аҭоурых баҟақәа ԥзырго, Игор Иоанн-иԥа ишиҳәаз еиԥш, агәымхарақәа ҟазҵо, рызегьы изышьҭоу ахьлыхи араӡынлыхи роуп. Егьырҭ ирԥыхьашәо ҳара археологцәа ҳганахьала, хәы змам ҳәа аҭоурых аганахьала ҳзышьҭоу ҳкыцлыхқәа дара иҟәаҟәаны иԥшны икарыжьуеит, ахьи араӡыни еилԥшааны иргоит. Убас лӡаатәи ауахәама иахьатәи аҭагылазаашьа даара ҵыԥх изжуан, сԥарақәа нынҵәа, адгьыл анышә неимаԥсаны, аԥсыжрақәагьы хәыҷык зыбжак аасырԥшқәахьаз ыҟан, сымч анақәымха инеимаԥсаны аҩныҟа сцеит. Иахьа иҟоу збоит ҳәа саннеи, бульдозер архәаны иара уи иаанҳажьызгьы ықәганы иргахьеит. Нас уа асасааирҭа ыҟоума иахьа? Асасааирҭа изыҟами, игылоуп, иахьа сынтәа атуристцәа ааиуазар акәхап, анцәа ишиҳәара, ҳаӡәгьы диԥырхагаӡам. Акомиссиа ҟаҳҵеит, апрезидент иҿынӡа инаҳгеит, абас 10-ҩык рҿынӡа ауаа алархәны, археологцәа алархәны, аминистрцәа ркабинет аҩнуҵҟа аиуристцәа алархәны, ауаа леит, ирбит, иҟоуҵо иашам, иара аргыларатә зингьы имаӡам зынӡаск, Гагратәи администрациа аганахьала. Зны исымоуп иҳәеит, аха ишимамызгьы ааԥшит. Аха агәхьаа икӡам зынӡаск. Убасҟантәи ирыҩуаз акт ҳәа иҟарымҵои? Апротокол рҩит, акт ҟарҵеит, узҿу иашам рҳәеит, уаҟәыҵроуп рҳәеит, иургылаз хурбгалароуп рҳәеит, ахәԥса иқәырҵеит. Зегьы акоуп, иара аргылара дшаҿысым. Уи данналагоз ауп, насгьы аханатә иара убри аганахьала иаҳҳәо, ани акыц анақәырхуаз ҳәа иаҳҳәоз, уахыкала аӡә днеины дҩыхәнан иақәхны изымгаӡеит. Уи мчыбжьык иаҿын, ҩымчыбжьа, мызкы иаҿын, ҳабаҟаз убасҟан? Мчыбжьык, мызкы аӡәы днеины есымша ҟәырҟәырҟәа ҳәа акыц уџьаб иҭыҵны иузгаӡом, машьына дуқәа адыргыланы, аусурацәа хԥа-ԥшьба еихагылоу аҩны дыхәнацаны, ари Смитскои итәоума, Пицунда, Гагра аума, иқәганы ианыргоз, зегьы ирбон, аӡәгьы аҿицӡомызт. Ашьҭахь ҳара есыҽнагьы уа инспекторцәа ыҟазароуп. Уа есыҽны акәымзаргьы, мчыбжьыкала знык абас абарҭ аҭоурыхтә баҟақәа дынрылсны иаагәаҭаны иҟоу баша днырхәаԥшны аӡәыр акыр ԥхасҭеитәма, ашьха иҟоу гәаҭатәуп, амшын аҟәраҿы иҟоу гәаҭатәуп, амшын аҵаҟа иҟоу гәаҭатәуп. Убарҭқәа зегьы-зегьы гәазҭо, абарҭ иахылаԥшуа ҳәа иҟоу, аҵарауаа ракәымзаргьы, иара ус баша, иара асистемаҿы аус зуа аинспекторцәа ҳәа иҟами, амилициа рхы иадырхәар ҟалоит, ирывадыргылар, ираҳҳәахьеит. Ҳаицхырааны ҳцап, машьынак ҳаргьы ҳԥшаап, ма шәаргьы шәԥшаап. Абарҭ абаҟақәа, ҳашԥсы иҟоу ауахәамақәа ижәдыруада зегьы, убас ауп, аихаӡаԥшаагақәа, аметаллодетектор ҳәа зышьҭоу рыманы ихәнаны, ҳәаанырцәынтә иааны ирҟәаҟәоит, аԥсыбаҩқәа дара ирҭаху ргоит, иаанхаз зынӡаск еилажьны, аҭоурыхгьы иамыхәо, анаукагьы иамыхәо, аӡәгьы имыхәо, Аԥсны аӡәгьы имыхәо ҟарҵоит убас. Ари шәызлацәажәо ахҭыс еиҭахгьы агәра ҳнаргоит, еиҭахгьы иаҳнарбоит азакәан шырӷәӷәатәу, азакәан аус аур шахәҭоу. Хымԥада, азакәан. Абри археолог еиқәаҵәақәа ҳәа изышьҭоу ҳрылацәажәап. Урҭ нас, иахьынӡаздыруала, шьауӷатә ус хацдыркуеит урҭ реиԥш иҟоу ауаа рзы. Иарбан ԥхасҭоу иҳарҭо археолог еиқәаҵәақәа? Уи аганахьала, аиаша шәасҳәап, убра ауп еиҳараӡакгьы уажәы, нас, урысшәала уҳәозар, где собака зарыта ҳәа. Избанзар, аҳәаа, уара, аанда анумка, арахә рбырзаалак ҭалоуп. Арҭ ицо иаауа ишырҭаху, ари ахьыԥшаагақәа рхы рыззауа, уаҳа аӡәгьы иаанимкыло, уахьынтәи арахь ианиаго, ианирго аӡәы имбо, ари сеилымкааит ари иаанаго. Избанзар, ари аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә раԥхьаӡа игылоу зҵаароуп аҭоурых. Изхысҳәаауа, убыс абна Руслан иҳәеит, абни хышԥсатәи амацара змоу аҽмырдагьы убыс 3-4 гектар иаҵанакуаз жәытәӡатәиу, жәытәтәи ԥсыжырҭа дуӡӡақәа рҟынтәи ашьҭахьы убырҭ Вадим Викторович игруппа иманы дцан, арҭ аӷьычцәа ирцәынхаз анҭырҵаа, убрантәи иԥшаауп, арӡын иалхны аҩыра аманы, аҳаԥшьа хәыҷы, акәыбак ҳәа изышьҭоу, анҭ иргаз шаҟа. Абарҭ зегьы-зегьы ҳара ҳҳәаа иҭыҵны ицоит, ҳҭоурых азын акгьы иаԥсаӡамкәа. Убысҟантәи аамҭазы абри азҵаара ақәгылан аиҳабыра рҿы, аиҳабыра аҟынтә еицәажәара ҳаман, адҵақәа рыҭан, абри ҟазҵаз еилкаара ҳәа. Еилкаара ҳәа ари, нас, ашәарҭадара рнапы ианырҵеит. Ашәарҭадара рнапы ианырҵа, ҩыџьа-хҩык аҷкәынцәа раҟара аҟәшаҟны инеины ҳадҵаалеит, ижәдыруада, ишԥаҟоу, егьиуа. Аха ҳаргьы ус ҳацәомызт зны, абри ҟазҵақәаҵәҟьаз, даже абри амашьына аномергьы, дызусҭазгьы нага ираҳҳәеит. Ираҳҳәан, иахьа уажәраанӡагьы. Аӷьычра ҟазҵаз. Насгьы уаҟа иалахәуп аҩныҵҟатәи амчратә усура, нас амилициа ҳәа изҿу, даже афицерцәа, убырҭгьы алахәуп убри абас еиԥш ахәымгарақәа усқәа рыҟаҵара. Аха иҵәахны иҟоуп, иаадырԥшӡом. Уаҩ иуҳәар, урҭ цәгьахоит, аӷа шьҭихуеит. Шәара ара шәызлацәажәоз, ак хасмыхьуазар, араритет Сотбис аукцион аҟны иқәдыргылаз шықәсқәак раԥхьа уиоума? Уигьы Убырҭгьы абрахьынтәи ицақәаз, убыс ишьҭқәоу роуп абрахь иҟоу, абарҭ ахьлыхқәа, арӡынрыхқәа, дара уахь ицеит, ари ҟазҵаз ирдыруеит. Уааи ҳәа аӡәы имҳәеит, уца ҳәа аӡәы имҳәеит, изыҟоузеи аӡәы имҳәеит, аӡәы штраф имықәшәеит, аӡәы, значит, ашьауӷа дақәмыршәаӡеит. Зыԥсуа ҵас лҳәари. Нас, ус анакәха, Аԥсны иалган ирго арахь акагьы хынҳәышьа амаӡам, абри анцәа, уажәы ааигәа идырхынҳәыз анцәа исахьақәа рыда, урҭ баша? Уигьы, уи даҽакуп, уи измаз иеихаҭа Аԥсныҟа ҳамҭас иасуан, гәаԥхарала. Гәаԥхарала иааиҭит. Егьи Игор Иван-иԥа ииҳәаз маҷк инацҵаша уиоуп ҳәа ус сгәы иаанаго. Уи Аԥсны ахи аҵыхәеи шамаха абаҟақәа ахьыҟоу иахьнықәымԥшыц ыҟаӡам ацәгьоуцәа. Уи археолог еиқәаҵәагьы ҳәа уи ахьӡ бзиа имоуп, уи дацәгьоуҩуп. Хышә ԥсыжырҭа инареиҳаны ҳәа. Уи уа ҭыԥк ааны. Шәазхәыц, Аԥсны уи Ҵабал иҭалахьеит, уи Тҟәарчал иҩеихьеит, уи Гал инеихьеит, Аԥсны шамаха иахьымнеиц ҳәа агьыҟаӡам. Сгәы излаанаго ала, агәаанагара ҳәа уанхәыцлак иумбои, хымԥада аҭыԥантәи ауаа алоуп. Аҭыԥантәи аҷкәынцәа алоуп. Уажәы, иаҳҳәап, сқыҭа Ҷлоу инеиуазар, иаҳҳәап, уа аҭыԥ акәша-мыкәша издыруа аӡәы днеиуеи? Ус уа Ҷлоу днеины аӡә смаҳацт, аха егьи еиуеиԥшым аҭыԥқәа ахи аҵыхәа аҟны иахьнеиуа Ҵабал, ани, иахьӡузеи, абааҿы уа иҭалеит, уа анаҭарҭа ԥызжәаз дыҟоуп, егьи еиуеиԥшым аҟами ас еиԥш иаақәо, иҟазҵауада, иназгада, ус унҭалан Ҵабалгьы иахьатәи аамҭазы иҭҭәааны иҟаӡам, ҳаҭыԥантәи аҷкәынцәа алоуп имҩаԥызго ауаа. Уи ала Лашькьындар хыхь ихаланы абааҿы ижит, уа палаткақәа гылан, уи мышкы акәымхеит, мчыбжьык акәымзар ҟалап аус ану, аӡәгьы имбаӡеи уаҳа? Аӡын агәҭа аус. Аӡын агәҭа аус руан, амцагьы мҩеиуази, алҩаҵәгьы хәхәаӡа имҩеиуази уаҳа, акәшаҩ аӡәгьы имбаӡози, аха калашәа иоуп. Иҳамоума Арсиа шьақәыргыланы Аԥсны иалганы иргаз артефактқәа иахьазы? Ус, иалганы иргаз ҳәа ақырҭцәа иргаз атәы аадыруан, официалла иргаз, уи археологиатә експедициақәа ҟаҵаны асовет мчра анаамҭаз иааины ирыжуан, ҳарагьы, ҳара ҳнарышьҭӡомызт. Абри Пицунда, жәытә қалақь, городище ҳәа изышьҭоу, адәытәи еиланхарҭа, Византиатәи аамҭа, аҩбатәи, афбатәи ашәышықәсақәа ирыҵанакуа аҩнуҵҟа ақырҭцәа 1952 шықәса индыркны, Қарҭынтәи аекспедициа аус ауан, аҩны дыргылт, анхара ҟарҵеит, рхәыҷқәеи реиҳа рҭаацәа зегь уа илеин, амни адгьыл жрақәа ирыҵган, уа рыԥсы ршьон, аха аусгьы руан. Усҟантәи аусуҩы иԥшаара мариан, ауаа рацәаны иадгыланы аус руан, иржуаз рызегьы абас ирацәаны ашәҟәқәагьы ҭрыжьит, қырҭшәала иҭрыжьит, урысшәала иҭрыжьит, аԥсышәала акымзарак ҳамаӡам, иқәганы иргаз иаҳдыруа ыҟоуп, иаҳзымдыруа ыҟоуп. Уимоу, 1989 шықәса азыҳәан абри аилаҩ-еиласрақәа ақырҭцәеи ҳареи аиҿасрақәа ҳанрылага, ауха ҵхагәҭаны Қарҭынтәи ауаҩы даашьҭны, иара археологиатә база аҩнуҵҟа асеифқәа ргыланы иҵәахны ирымаз зегьы иҭыганы ирыманы ицеит. Избанда изыхьчозгьы қырҭцәан, уатәиқәа, ҩыџьа ахацәа ыҟан, инарышьҭын, иаҭыганы ирыманы ицеит. Аҵыхәтәан ирцәынханы иҟаҵәҟьазгьы ааҭыганы ирыманы ицеит. Аха ус иаҳҳәоит, шьоукы 50, хыԥхьаӡара 50 рҿынӡа иҟоуп ҳәа, шьоукы 100 ыҟоуп ҳәа, шьоукы 300 ҳҳәоит, инҭкааны иҳаздырӡом. Анҭ агәымхақәа, аиқәаҵәақәа археологцәа ҳазҿу, иргаз ҳәа иҟоу, уарла-шәарла, Сотбис ацәыргақәҵаҿы уак цәырҵит ҳҳәеит, ара ҽак цәырҵит ҳҳәеит, уи акы-ҩба кьаушәоуқәак ҳдыруа дагьуд акәымзар, амала иҳараӡак абра Игор Иуан-иԥа ииҳәаз, Аркади Иуан-иԥа ирҳәаз аганахьала, сара ҩынтә-хынтә срыхҭыгәлахьеит убарҭ адгьылқәа закәанда изжуа. Сынрыдҳәыҵалан, акыр зызуа дгьуд ҳәа сналаган, 5-минуҭк мҵӡакәан, ргыгцәа ргылан аԥсуаа аҷкәынцәа аакылсуан. Ари ҳа ҳтәоуп, уара узҿу закәи, ара иԥсишьоит, уажә уамак ҟалам, абра лопатка кны абри дгьылк абра усгьы икажьуп. Иара иҟоугьы, иара изжуагьы усоуп ииҳәо. Шәа ишәҭахӡами, шәҭоурыхтә баҟақәа шәа ишәҭахӡами, сара ара сааины интернет асаитқәа аашәырти, Аԥснынтәи, Аԥсны снеины изган, исԥшаан, иҟасҵан, иаҳхыччоит. Ус ҟашәымҵан, азакәан ҳамоуп, шәҭанакуеит, шәаҿашәа шәҭанакуеит анаҳҳәалак, аҟарҟар ҳәа иаҳхыччоит. Закәытә закәану ишәымои? Мамзаргьы закәанк, статиак ҳашәҳәеи, ҳара иаҳҳәо ҳамаӡам. Аурысқәа рыстатиақәа, рзакәанқәа, аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчара аганахьала абри абарҭ ишыҵәахны адгьылқәа зжуа рыԥхьарҟәҟәара азыҳәан, рахьырхәра азыҳәан азакәанқәа иҟақәа хҩааланы ҳаиҳабыра ираҳҭахьеит, изныкымкәан, ҩынтәымкәан. Аха сара уамашәа избо, иахьа ара ишәҳәоит, саргьы исаҳауеит. Апарламент азакәан, абри аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчара азакәан аӡбара иаҿуп, арӷәӷәара аганахьала акәу, аԥыргара аганахьала акәу, акымзарак ҳаздырӡом. Ҳара ҳзалахәми убри еиԥш иҟоу азакәан аныҟарҵо акомиссиа? Археолог далахәны дыжәбоу, мамзаргьы аҟазара аганахьала амузеи адиректор ара дтәоуп, археологцәа ҳарҭ ҳрыцҳақәоуп, хҩык ҳауп иҟоу, аха иара хҩык иҟоугьы ҳусурақәа ҳагәҭасуа мацара ҳусқәа ҳрыларҵо иаҿуп, ҳнарышьҭӡом. Ҽнак зны ҳрыманы инеин, 3 сааҭк ҳгылан, апрезидент дтәоуп, аиҳабыра аминистрцәа рызегь ртәаны, ҳдыркакеит, ҳгәы иааҭаз зегь, ҳаргьы ҳгмыгқәамзи, ҳгәы иааҭаз зегь аартны иаҳҳәеит, хымш СГБ аҿынтәи ашьҭахь иҳадтәалан. 3 сааҭк иҭаҳхыз рҿынтәи 20 минуҭ ателехәаԥшрала иаурыжьит. 20 минуҭ рҿынтәи 19 минуҭ апрезидент иакәын иаҳдырбоз. Ҳара ҳазнаргьы ҳзырҭахыз сзеилымкааит. Акымзарак. Убас, убас аҭоурыхтә баҟақәа ҳрызнеиуанаҵы, ҳара иҟаҵатәу ҳа хәыҷык иаҳдыруеит. Ари ҳзанааҭуп, аҵараиурҭақәа ҳрылгахьеит, аспирантурақәа ҳрылгахьеит, аиҳабырақәа ҳамам, аха аинститут аҿы аус аауеит, ҳара ҳада уи ҟазҵо ҽаӡә дыҟаӡам. Апарламент аҷкәынцәа ҟәышқәоуп азыҳәан акәзаап, адепутатцәас иахьеизалырх. Ирдыруеит, егьиуеит, иҟәышқәоуп, аха ари ахатә аҭоурыхтә баҟақәа, ҳҭоурыхтә иҳаҵагыланы иааиуа, ааи, акәамаҵамақәа рацәаӡаны иамоуп, дара ирзымдыруа. Сгәы иаанагоит, Жәлар реизара адепутатцәа иахьа ҳаефир иахәаԥшуеит ҳәа, ишәҳәаз раҳазар, Аиеи, иҳарҳәаат, ҳармыцхраауазар ҳарԥырхагаӡам, ҳара ҳусгьы дырманшәалоит, аха иҳараӡак дара рус, амни азакәан ԥҟақәа рыҟаҵара еиҿкаараҿы, аҩыраҿы акәзар ҳрыцхраауеит, иара аҩнуҵҟа аҵак иамоу аҿы арџьбара аҭахуп, убри аҿгьы ҳрыцхраауеит. Абра даҽа зҵааракгьы шәысҭар сҭахуп, Аркади Иван-иԥа, археологцәа ирыԥшаауа аматериалқәа, уажәы археологцәа изӷьычуа ракәым ҳазҿу, аматериалқәа шаҟа аамҭа рыла амузеи ахь инаргар рыхәҭои? Уи азҵаатәы аҵыхәтәантәи аамҭазы иаҳа ишьақәгыло иалагеит. Комиссиа хаҭа ҳанеилатәауаз, археологиатә комиссиа, Олег Хәыҭ-иԥа Бӷажәба дызхантәаҩу аҿы иҳаӡбеит, шықәсык иахымгакәаны ианижьлак ашьҭахьы аҭҵаара азин иманы, уи ашьҭахьы амузеи ахь иааигауа убыс еиԥшы ахаҭа ус ԥҟаны, макьанаҵәҟьа ҳнапы иакны иҟам, аха ус еиԥш ҩнуҵҟала иҳаӡбан, уажәшьҭа уи ахьы ҳхынҳәны ҳауп, амала зегьыҵәҟьа уи еишьҭагыланы ишыҟарымҵо макьана еилкаауп, аха шамаха зегьы, иаатәо зегьы шамаха иахьа адәахьы аусура данцо иаатәо абӷьыц ҳәа изышьҭоу Академиа наука аҟынтә иҟоу акомиссиа иҳанаҭауа ҳазегь уи ҳамамкәаны адәахьы аусура азин ҳамаӡам, ҳанцауа, иоуаанӡа днеин амузеи аҿы ииԥшаахьоу зегьы наганы инықәиҵауеит, амузеи афонд аусуцәа нкылсны абни, абни, абни ҳәа иналхны амузеитә ҵак змоу аԥшаахқәа наганы уахь иҳаҭ ҳәа наиаҳҳәауеит, иаанхазы уи нас ашьҭаҵарҭақәа ҳамоуп, уахь идәықәҳҵоит. Ихадоу даҽакгьы, уи абни иҳазҭаз, изыԥшааз, ихаҭа изин ыҟамкәаны акьыԥхьра лзом иеикьыԥхьаанӡа. Ҳа ҳмузеи аҿы ишьҭоуп, аха уажә иаҳҳәап, Игор Иван-иԥа инеигаз иԥшаахқәа ҳмузеи аҿы ишьҭоуп, макьана икьыԥхьаанӡа, са исгәаԥхеит ҳәа, ма Руслан Михайлов-иԥа игәаԥхеит ҳәа акьыԥхьразы аӡәгьы изин имаӡам. Уи автор зинқәа ҳәа изышьҭоуп, уи хымԥада ҳақәныҟәоит, иҟаҳҵоит азыҳәаны, Аԥсны иахьа ҽазнык исҳәахуеит, аԥшаахқәа иааҟоу зегьы-зегьы, ма ус аӡәы имԥыхьашәаны иҟоу аҳәынҭқарратә музеи ахь хымԥада инеигар. Анаҩстәи сызҵаара, амшын аҵагьы иаҵаҵәахуп аматериалқәа рацәаны. Еиҭах ацырктәӡами археологиатә усурақәа абри амшын аҵаҟа? Иаҳҳәап, уажәы Диоскури акәзар, агха смыхьуазар, 20% роуп аԥшаҳәаҿы иҟоу, егьи зегьы амшын аҵа иҟоуп, Гиуенасоума, Скәырчоума, убри иалшома убри аҟаҵара, убри аус ахацыркра, аиҭахацыркра? Уи сара иҵегь саныҷкәыназ сгәы иҭан, абри аибашьра иалагаанӡагьы ҳалацәажәон. Ааи, аибашьра аамышьҭахь апрезидент иҿы сыҟан, ақьаадқәагьы исырбеит, Москва археологиа институт аҿынтәи уа аҟәша ыҟоуп, аӡаҵаҟатәи адгьыл жрақәа археологиа иазку аҟәша ыҟоуп, ирымоуп. Убри аҩыза абра ҳаинститут аҿгьы ҟаҳҵап, егьип ҳәа ҳаицәажәан, дазыразхеит, амала аинститут акәым, иҳәеит, иара Пицунда, усҟан сара Пицундатәи аҳәырԥсара адиректор сыҟан. Убра уҳәырԥсараҿы ҟәшак ҟаҵа, иҳәеит, излауала суцхраауеит, ус уа иҟаҳҵап. Аквалангқәа сыԥшааит, егьи анасос сыԥшааит, акомпрессор сыԥшааит, маскақәа, фотоаппарат, Иапониа иҟарҵо аӡаҵҟа апатреҭқәа ҭызхуа фотоаппаратқәа сыԥшааит, егьит. Аха уи сышнеиуаз, аамҭақәа ҽакала иҟалеит, анс иамуит, ас еиԥш хыбрак уа исыԥшаан, уи ҳарҭ агостиница алҳхроуп рҳәан, аҷкәынцәа икылсын исыжәлан, уи иргеит, џьарак сҵәахын, саквалангқәа ахьҵәахыз ашә ԥырҽын, абжак дәылҳәан иргеит, уара изуҭахуи, ҳарҭ аԥсыӡ алаҳкуеит рҳәеит. Амшын аҵаҟа амацара акәӡам, аӡиақәа рыҵаҟа иҟоу, Пицундатәи абри аӡиа ыҟоуп, Инкит ҳәа изышьҭоу аӡиа хәыҷ аҿы, убас информациа ҳамоуп, убра убысҟан ианаамҭазтәи ажәытәан, уи ус иӡианы иҿаҟәҵәаны иҟаӡамызт, амшын иара еимадан ҳәа. Ус анакәха, амшын аҿынтәи аӷбақәа, Византиа ахаанума, антикатәи ахаанума, аӷбақәа амшын иӡхыҵны иааины, убра аҩныҵҟа амшын цәқәырԥақәа рԥырхага магьымҳәа рҽыҵәахны убас ихәыҵагылан, гавань ҳәа изышьҭоу. Убра иахьыҟаз нас рыцҳарақәа ҟалан, аӷбақәа иӡааҟәрылақәаз ыҟоуп, амал шрықәыз, атовар аарымгои, акы ааргоит, акы ргоит, убри зегьы, убра иара Инкит аҩны аҵаҟагьы иҵааҟәыланы иҟоу аӷбақәа быжьба-ааба ӷба ыҟоуп ҳәа игәаҭаны ажәақәа ҳамоуп, аха уи ҭуҵаара азыҳәан атехника аҭахуп, даҽакы аҭахуп, иаҭаху рацәоуп. Аха амшын атәы еиҳараӡак ипроблеманы иҟоу иахьа амшын аҵаҟа иҟоу. Афонтә иаҳҳәома, иаҳҳәап, уа амшын аҿтәи аибашьра, Византиа ахаантәи, абри Анаҟәаԥиа Аԥсны аԥсуа аҳцәа хәыҷык дара анҭ Византиантәи аиҳабыра ишырҭаху еиԥш рхы нырзыныҟәымгеи, ишҳархәоит ҳәа аӷбақәа рыжәырҵеит, ӷбала ауаа рыжәырҵеит. Аха убра аибашьра ду ҟалан, иҭадырхеит, аԥсуаа иааит, егьит, аха ус акәу шакәхалак, аӷба иӡааҟәрылаз 1000 шықәсала убра аҵаҟа, амшын аҵаҟа икажьуп. Уа еилабгоу ыҟоуп, аӡиа ԥхасҭанатәы ыҟоуп, аамҭа иԥхасҭанатәы ыҟоуп, аха инхогьы акгьы змыхьуа, иаҳҳәап, аирыӡқәа, амфра ҳәа изышьҭоу аԥҳалқәа, убарҭ убра иҵыжьуп. Акымзак рыхьӡом. Ҳа ҳашԥшуаз, аԥсыӡкцәа акылсын, атросқәа, аӷба акаҭақәа лашьҭны, абри абасҟатәи ишәпоу атросқәа азоужьны, атрал ҳәа изышьҭоу дәықәҵаны, ҳарҭ аԥсыӡ проблема иҟарҵоз шцәеимыз еилаҳкаан, аԥсыӡ апроблема атәы шьҭырхит. Аха аӡәгьы имҳәаӡеит, аԥсыӡ амацара адагьы абарҭ аӷбақәа рыкаҭқәа ҭшьаны ианырго, аҭоурыхтә баҟақәа, ҳАԥсны аҭоурых зҳәаша, ҵак ду змоу ҳбаҟақәа амшын аҵаҟа иҟоу ҟәаҟәаны, иԥхасҭатәны. Нас абанҭ аирыӡқәа, аԥҳал дуқәа иԥымшӡакәан иҭыргақәо, адунеи аҿы акоммерциа аганахьала уалагар ахә ӷәӷәаны иамоуп. Уи 10 000 доллар ыҟоуп рҳәеит, 5000 доллар ыҟоуп рҳәеит, еиуеиԥшым. Абас Ҭырқәтәыла иганы ирҭиуан зегьы. Убарҭқәа зегьы-зегьы ҟамлара азыҳәан, аԥсыӡ иакәым рымкра азыҳәан, аекологиа аиҳабацәа рҿынтәи дара рҿы аус зыцыз уаҩ ҷкәынак уа аӷба дақәгылан. Ҵыԥхцәа, сынтәа иҟоу сыздыруам. Ҳархеологк мамзаргьы абри аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчара аганахьала иадҳәало аӡәы ааигәара днармышьҭӡеит. Млахьхьи аԥсыӡкырҭақәа рхаилакқәа рымами, Маиак аганаҿ убра сцан, аԥслымӡ абас икаԥсаны, абанҭ аԥҳалқәа ҟәаҟәасын убри аԥслымӡ илыжьын убра. Хәбаҟа-фбаҟа исышәҭаби шәышәҭахӡам сҳәан. Анҭ иԥҽқәоу ага егьырҭ уркьымсын рҳәан, изгаз икашьырны, егьины иҷабны иҟасҵақәаз ак ҟасҵақәеит. Уи са сеиԥш егьырҭ аҷкәынцәа зегьы абас иаҿуп. Ауп акәымзар, закәанла, хықәкыла, абри убра амшын аҿы машәырла аԥсыӡкцәа ирԥыхьашәо амузеи аҿы иааганы иарымҭар ҟамло, ҳаинститут аҿы археологцәа, аҵарауаа идмырбар ҟамло ҳәа ада ԥсыӡ зыхәо зларымам ала ҳәа закәан ҳамаӡам акымзарак амшын аганахьала уҳәозар. Уи рыцҳароуп. Арежиссиор адырра сылҭоит ҳаефиртә аамҭа шмаҷхаз ала, аха зҵаарак сымоуп, иааркьаҿны аҭак шәҳәар сҭахуп. Нас ҳазлацәажәо атемазы, аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа реиқәырхаразы, исҳәарц исҭаху, уажәы аибашьра ҟалаанӡа Аԥсны аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа 10 адунеи зегьтәи аҵакы змоу абаҟақәа ирхырыԥхьаӡаларц азы ЮНЕСКО ахь ажәалагала ҟаҵан. Иамуӡо иахьа, нас, ЮНЕСКО ахь еиҭа, нас, ацхыраара ҳаҳәар, насгьы дара ирылшои цхыраарас, нас, ҳа ҳшазхаҵам азгәаҭан агьин, цхыраарас иҟанаҵар алшои ЮНЕСКО? Убри апроцедура шԥаҟоу, амала иааркьаҿӡан, Сурам, нас Руслан Михаил-иԥа. ЮНЕСКО иалымшо ҳәа акагьы ыҟаӡам, ирҭаххар. Аха Аркади Иван-иԥеи сареи, Баҭал Самсон-иԥеи сареи Москва ҳаҟан шықәсқәак раԥхьа. Уа иаҳԥылеит ЮНЕСКО иалахәқәаз Урыстәылатәи аҵарауаа. Ҳаицәажәара аҟынтәи алкаа сара иҟасҵаз убриоуп, ЮНЕСКО аполитикатә организациахь ииасхьеит, егьырҭ адунеи жәларбжьаратәи агәыҳалалратә организациақәа аполитикахь ишиасыз еиԥш. Избан акәзар, уаҵәҟьа Аркади Иван-иԥа ибзианы иугәалашәоит, иаҳҳәеит, Аԥсны азхарымҵозаргьы, аԥсуаа рҭагылазаашьа азхарымҵозаргьы, иҟоу имҩаԥысуа аполитика рцәымӷызаргьы, абаҟақәа харас ирыдуи, абаҟақәа хьчатәыми, аԥсуаа ҳзымыхьчозар, шәара ишәыхьчар иамои, адунеи жәларбжьаратәи ақьырсиантә динхаҵара иахьчар иамои ҳәа азҵаара ықәҳаргылеит. Ҳразҵаауеит рҳәеит. Ну, иахьагьы иҵаауеит, ушьҭа акыр шықәса ҵуеит. Изхысҳәаауа, рыгәрагара уадаҩуп, аха ирылшо рацәоуп. Акызаҵәык ишәасҳәоит, еиуеиԥшым алитературақәа рҟынтәи избаз аҟынтә ишәасҳәоит. Дара ишьақәдыргылозар абаҟа, хыхь-хыхьла ишьақәдыргылоит. Амузеиҵас, музеификациа ҳәа абҩыза атермин ауп, убри амузеификациа азыруеит. Избанзар, абри дара инырхыз, убри ала аԥара алаҭнырхырц, аладыргьежьырц азыҳәан. Уи аԥара дара иргома, аҳәынҭқар иаланагалома сыздырам, аха убыс иҟарҵоит иахьыҟарҵо. Ус еиԥш иҟоу археологтә обиектқәа ыҟоуп, ус еиԥш иҟоу, шԥашәасҳәара, аргыларақәа ыҟоуп, ақьырсиан баҟақәа, антика иадҳәалақәа ыҟоуп. Аԥсны иаанагаргьы убыс иҟарҵозар акәхап, аха рыцхыраара ҳамазар, хымԥада ибзиан. Ӡәыр кыр ацышәҵарц шәҭахызар, иааркьаҿын. Ацысҵар сҭахуп, уи аҭоурых саргьы хәыҷык сизааигәоуп, аибашьра аамышьҭахь. Абарҭ ԥсҭазаара ҿыц, ҳәырԥсарақәа ҿыц аусура ҳаналагоз агьы, саргьы хәыҷык уи атема сазҿлымҳан. Убасҟан Англиантәи абарҭ усҟантәи амиссиақәа мҩаԥызгоз, агәыҳалалратә миссиақәа дрылан, англичанинк дыҟан Англиантәи. Убри дааины игәеиҭахьеит Пицундатәи ауахәамеи, амни ажәытә қалақь еиланхарҭеи. Уамашәа ибеит, ари закәи, абас еиԥш иҟоу амал шәыманы, абас еиԥш иҟоу абаҟа шәыманы, ас еиԥш аҭагылазаашьа улаӷырӡ аанагаратәы иҟоуп ҳәа, иззакәи ҳәа данҵаа, ҳаиԥшым ҳҳәеит. Ус анакәха, саргьы сшәыцхраауеит, егьиуеит иҳәан, ашьҭахь ԥыҭк анҵы, информациа ҳауеит, 50 000 доллар азауҳажьит, убри Пицундатәи абаҟақәа ҩба хәыҷык рыԥсы аҭаҵара азыҳәан, реиқәырхара азыҳәан, аха амала Қарҭтәи абанк аҿы ишәгоит, уброуп ихнеиуа ҳәа ҳарҳәеит. Қарҭ ҳара ҳзымцаӡеит, дара Қарҭынтә иаарымгаӡеит, убра иаҳзаанхеит. Ҳазҵаарагьы уи иархеит. Аха иахьа, иашаны, Сурам Михайлов ииҳәаз иашаны иҳәеит, аполитикацәа ҳалт ЮНЕСКО-гьы. Иара ҳәынҭқарратә структураӡам. Аха иахьа убасҟантәи абас акәмаҵама еилаԥаҭоуп, аполитикеи агәыҳалалреи зегьы еилаԥаҭоуп, ЮНЕСКО-гьы дара ишырҭаху. Аха уи иаанагаӡом, ҳара уи аганахьала, уи амҩа аганахьала ҳусура аанаҳкылароуп ҳәа, адепутатцәа срыкәхшоуп, иҳацхраароуп, аиҳабыра ҳацхраароуп, ҳаргьы археологцәа, аҵарауаа иҟоу, уи аус иаҿу, ҳнапы еикәыршаны ҳаидгыланы аус ҳамур, ҳҭоурых баҟақәа, ҳҿар ҳаиҳаҵагылоу раԥхьа, рҿаԥхьа ахьымӡӷ ду ҳгоит, идҳарбогь ҳамаӡамкәа ҳаанхоит. Уи са сганахьала сара даҽакала сахәаԥшуеит. Ҳабжьаҟәаа ирықәгылара зԥаҵа зцаз ҳәа ҳара Пан Ги Муни Обамеи роума ҳрықәгәыӷны, уи ҳара еиқәырхашьа ҳамаӡам. Иашоуп. Ҳара ҳнапала, ҳхаҭала, аиҳабы инаркны аиҵбы иҟынӡа ҳҳәынҭқарра иалнаршароуп, ҳара иҳалшароуп. Даҽаӡә дааины аӡәгьы акгьы ҳзыҟаиҵаӡом. Убри ҳазлалагаз ала, аԥхьа азакәан аҭахуп. Закәанла ихьчатәуп ҳбаҟақәа зегьы, ҳазегьы ҳҽааибыҭаны акы згымхо ҳәа аӡәгьы даҟаӡам. Амала, агха ҳәа акәымкәаны, агхагьы, изгхогьы, иҟазҵауагьы зегьы азакәан ҳариашароуп, ииашаны. Хымԥада, насгьы ҳара ауааԥсырагьы иаҳа хәыҷык ҳхы аҭакԥхықәра адаҳҵароуп. Ҳаефир, ари атема даара иҵаулоуп, ефирк иузҭагӡаӡом, аха ҳаамҭа нҵәоит азыҳәан адырраҭара ахыркәшамҭахь инеит. Аҭоурыхтә культуратә баҟақәа милаҭтә малуп, ари ажәлар ирҭоурыхуп, ҳҭоурых аиқәырхара, ишазгәаҳҭаз еиԥш, ҳара ҳнапы иануп. Убри ааны иаҳхамышҭыроуп, иаҳгәалаҳаршәалароуп ҳара аамҭа шҳадгылаҩым. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳастудиа шәахьаҭааз, ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара абри ала аефир хсыркәшоит, абзиараз. Ну, в бесконтакт играть сегодня никто не даст. По-моему, сейчас Диего Симеоне среди топ-команд имеет